Patiseti, fakamanatu e ngāue ʻa hotau Tuʻi, Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻo e Fuakava Tuʻi ʻo Tonga. Pea te tau kamata ʻaki ʻa e himi 460, ʻo te kole heni ki he faifekau pule ʻo e ʻapiako ʻo Tupou Tertiary Institute, ki he faifekau Matea Kata, ke kātaki mai ki muʻa ni, ke ne tataki ʻaki ʻa e lotu, ke fai leva he orchestra, ʻa ia ko e fakatahataha ia, ʻa e ʻEiki ko e Maʻu Polisi, mo e kakai ʻEne ʻAfio, fakataha mo e kau mūsika ko eni ʻa Tupou Tertiary Institute, te nau fai atu e himi 460, ʻa e veesi ʻe ua fai ʻaki ʻetau lotu, ʻe toki fakahoko ʻe he faifekau. Haleluia. Fai ʻa e fakamālō ʻi ho ʻafioʻanga tapu. Fai mo fakamālō ʻi he ʻatā ʻo e ngāue. Fai mo fakamālō koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai mo fakamālō ʻo taau mo e lahi ʻo ʻene fononga. Fai mo fakamālō ʻaki ʻa e leʻo ʻo e talifike. Fai mo fakamālō ʻaki ʻa e ʻilo haʻape. Fai mo fakamālō ʻaki ʻa e nafa fanongo mo e haki. Fai mo fakamālō ʻaki ʻa e mimi mo e mimita. Fai mo fakamālō ʻaki ʻa e simipale paki. Fai mo fakamālō ʻaki ʻa e simipale tatanu. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava ke ne fai ʻa e fakamālō ko ia. Haleluia. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ia ʻa e ʻOtua ʻo e ʻunivēsi. Pea fakahinohino mai ʻe he folofola ke mau fakahā ʻa e lāngilangi ʻa e ʻAfiona, ʻaki ʻa e mūsika, ʻaki ʻa e haʻape, ʻaki ʻa e mimiha, ʻaki homau leʻo, koeʻuhi he ko e mūsika pea mo e hiva, ko e lea ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea mau lotu ʻEiki ke fakaafeʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ke ke hifo mai ʻo kau ʻi he kau taki kotoa pē ʻi he ongo potungāue ʻa e puleʻanga, Potungāue Taumaluʻi ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e Potungāue Polisi, kae ʻumaʻā ʻena kau ngāue ʻoku nau fengāueʻaki hangatonu ki he mūsika. Pehē foki ki he taki polokalama mūsika, kae ʻumaʻā e kau ako mo e kau hiva ʻi he ʻapiako Tesiali ko Tupou. Ko e ngāue fakataha, ko e ʻuelo ia ʻo e ʻAfiona. Pea ko e efiafi ni ʻoku mau fakaafeʻi ho Laumālie ke hifo mai ʻo kau ʻi he koniseti ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko. Kātoa, kātoa ʻa e mūsika mo e hiva, ʻe fakalāngilangiʻi ʻa e talēniti kuo ke ʻomi ki he kau ngāue kae ʻumaʻā e fānau ako. Kiate kinautolu kotoa pē kuo nau faʻu ʻa e ngaahi hiva ni, ʻa e nau fakatonulea mai ki he ngaahi mūsika ʻoku mau ʻamanaki ke mau fanongo ki ai. Mau lotu ʻEiki ke ke kau ʻiate kimautolu fanongo, ke mau ʻinasi ʻi he kolōlia ʻo e ʻAfiona, ka ko e hiva pea mo e mūsika. Ko ʻemau lotu ia, fai kotoa he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke fakatapu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi he lotolotonga. Fakatapu heni ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Fakatapu heni ki Heʻene Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu heni ki he ʻAlo Matatoa, Haʻa Matāpule. Fakatapu heni ki he Faifekau Puleako ʻo e Tupou Tertiary Institute, Faifekau Matea Kata mo haʻa lotu. Pea pehē fakatapu ki he mātuʻa mo e fānau, ʻo pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he holo ʻo e ʻapiako ko Sālote he efiafi ni, ʻaho 4 ʻo Tīsema, 2017. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai, ko e fakakoloa e ʻaho ko eni. Pehē he Palōveape vahe 16, ko e meʻa ʻoku palani ʻe he tangata, ko e ʻOtua te ne toki hanga ʻo fakamamafaʻi. Pau pehē ʻa e ʻaho ko eni. Naʻe palani ʻa e ngāue ko eni ke fai ʻi he holo ko eni ʻi he square, Kitisio Square, pea ʻi he ʻalotāmaki ʻa natula, naʻe pau pē ke ʻi ai e feituʻu fika ua. Naʻe kau leva he palani ko eni ʻa ʻapi ni, fai kole mai ki he pule, ki he Faifekau ʻa Sinata Sāmate, ko e faingamālie, ko e ʻuhinga kapau leva ʻe ʻuha natula ʻo fakatatau ki he fakamatala ʻea, ke mau ke fakahoko ia. ʻA ia he pō ni, ʻoku fai fakamālō ki he puleako, kia Reverend Sinata Sāmate, kaeʻumaʻā ʻa Tiuta, ʻa Tiuta Lahi ʻo Finauvaka mo e kolisi, ʻi he tali ke lava ke fakafaingamālie e holo he pō ni, ke fai mai ki ai ʻa e koniseti ko eni he pō ni. ʻIo, ko e konga, ko e ʻuhinga ko e fokotuʻutuʻu ngāue ʻoku fai ko eni. Ko e pō ni, ko e koniseti he pō ni, ko e koniseti ia fakamanatu ʻo e ʻaho ko eni. ʻAho ko eni ʻoku mahuʻinga ki Tonga ni, ko e ʻaho ʻaloʻi hotau tuʻi, ko King Charles Tupou Uluaki, ko e ʻuhinga ko e fuofua tuʻi ia ʻo Tonga hono fakatātā ʻi hotau puleʻanga, he ʻaho ko eni. Pea naʻa tau kamata pē ʻaneuhu ʻo Fufuka, naʻe fai he kau tau ʻEne ʻAfio, pehē foki ki he March for Jesus, naʻe te ua mai ʻaho ni, ka ko e ʻuhinga ko e tuʻi ʻa e ʻea, ke ne ʻikai ke fakahoko. Pea efiafi ni, tau kātoa mai ki he holo ʻapiako Kuini Sālote, ke fakahoko e kātoanga ko eni. Ko ʻetau kātoanga fakafiefia, ʻi he ʻaloʻi hotau tuʻi. Efiafi, naʻe fai ʻa e, ʻoku meʻa mai pē ki he siteisi, ʻoku ʻi heni ʻa e hiva ko ia ʻa e Tupou Tertiary Institute, pea pehē foki kimuʻa ki he ifi kakai ʻEne ʻAfio, pea mo e ifi ko ia ʻa e Potungāue Kolisi. ʻI he fokotuʻutuʻu ngāue ko eni, naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he ʻEiki Taulu, Brigadier Lord Fielakepa, ʻa e ngāue ko eni mei he māhina ko ia ko ʻAokosi, pea fai ʻa e loto houngaʻia moʻoni ki he puleako, kia Matea Kata, ʻi he fakangofua ʻa e ʻapiako ni, ke nau lava mai ke mau ngāue fakataha. Kae pehē foki e fakamālō ki he Komisiona Kolisi, Stephen Caldwell, ko e ʻuhinga ko e tokoni kotoa pē kuo nau fai. Pea mo e fakafaingamālie ʻa e ifi ko ia ʻa e Potungāue Kolisi, ke ʻi heni ai ʻa Olo. Pea mo e kau ifi ʻa e Potungāue Kolisi ke mau fakataha. Pea fai leva e teuteu ko eni ngaahi māhina kuo hili, ʻo lava lelei foki ia ʻo aʻu mai ki he pō ni. ʻOku fai fakamālō he pō ni, ko e ʻuhinga ko e ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻoku pau ke ʻi ai e ngaahi fakamole, ʻoku pau ke ʻi ai hono ngaahi kavenga fakasēniti. Ko ia ʻoku fai fakamālō ki he Fiji Airways, BSP Bank, MTF Bank, Morris Esco, Digicel Limited Tonga, EM Jones Limited, pea mo e TV Tonga, ʻi he lava mai he pō ni, mo e ngaahi kautaha ko eni ke nau fai ha ngaahi fakamole fakapaʻanga ke tokoni ki hono fakamafola ʻo e ngāue ko eni. Pea ko ia he pō ni, te tau hoko atu leva ki he fasi fakaava he pō ni, ko e Christmas Fanfare. Ko e first band ʻoku mou fanongo ki ai, opening fanfare, ko e arrangement fakamusika ʻa e Mesia Taulanga Malema, ko e teuteu fakataha mo e hita ki he hoko. Pea te tau hoko atu leva heni ki he opening item, ʻa ia ko e first band ni, ko e fokotuʻutuʻu fakamusika pē ʻa e Mesia Taulanga Kalekotua, ko e hiva, ko e ui ia ko e Christmas Festival. pē te tau hoko atu leva heni ʻi he pō ni, ʻoku lahi foki e ngaahi talēniti. Teuteu ʻe he ʻapiako ko ē ʻa e Tupou Tertiary Institute e fānau ni ki he leʻeaki violin mo e viola, pehē foki ki he ngaahi meʻalea woodwinds, pea pehē foki ki he ngaahi meʻalea palasa foki, kae ʻumaʻā e hiva, hiva tokolahi, pea pehē foki ki he hiva fakatāutaha, ka mou mamata mai pē he pō ni ki hoʻomou fānau ʻoku nau fai fatongia. ʻI he māhina ko eni foki, ko e māhina eni ʻoku tau kātoangaʻi ai ʻa e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Pilinisi Melino. Pea ko e fasi te tau hoko atu ki ai, ko e taha e fasi dedicate ʻe kimautolu he efiafi ni, maʻa e fakafiefia ko ia, ʻa e teu ʻaho ʻaloʻi ʻo e Pilinisi Melino. Little Drummer Boy. Thank fai he pō ni ko e dedicate ʻe ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, King Charles Tupou ʻUluaki, ʻa e faʻu ko ē ʻa Kuini Sālote ʻoku ui ko e Heilala Tangitangi ʻo Loto Palasi. ʻēlia ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi uaea ʻo Kakoto. Ko e ʻuhinga pē ko e safety pea mo e aʻu lelei ʻetau polokalama ki mui. Kapau ʻe toki fai ha kiʻi fakapale, māfana ʻi he taimi ni, kātaki ke fai e ʻosi. So, ko ia pehē foki ki he fatongia fakatelevīsone ʻa e TV Tonga fai ko eni, ʻoku tui pē televise, ʻa e ʻinasi ʻa e kakai mei mui, ʻi he polokalama ko eni. Ka neongo ia, ka tau hoko atu. Tau talitali māfana muʻa e matakitā ki he fasi hoko. Dr. Telo Nōpele Meihalo. ʻA e ngaahi faʻē mei he faʻahitaʻu ko eni. ʻA e faʻahitaʻu ko e fāmili. ʻEtau ʻumaʻā ki ai, ʻumaʻā fēfē, ʻetau hanga ʻo tākonaki, ʻetau fakamanatu ʻa e faʻahitaʻu ko eni. Lahi ai e pū ai māmani, ʻa e ngaahi faʻu kehekehe fakalaumālie, ʻa e faʻu kakai ni, ki he anga ʻo e fakafāmili, ʻetau talitali hotau ʻEiki ʻi he Kilisimasi. Ko ia ai he pō ni, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki Nōpele ʻo fakatahatahaʻi ʻa e kiʻi faʻu ko eni, faʻu pē ʻoku tau anga ki ai, ki he arrangement mamahi ko eni, ko e Jingle Bell. Ko e mo tau kāinga Jingle Bell. Ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni hoko. Ke fiefia ʻaupito he ngaahi ongo kehekehe ʻoku tau fanongo ki ai mei he ongo siteisini. Mālō lahi ʻa e kau hiva. ʻOku tau fiefia ke talitali lelei heni ʻa ʻetau kontakita ʻi he fasi hoko, ko e Talēkita Mūsika ʻo e Vaʻa Ifi ʻo e Puleʻanga Polisi, Chief Inspector Ula Matatoa. Ko e fasi te tau hoko ki ai, ko e fasi ʻiloa ʻaupito ia, pea ʻiloa ʻaupito mo e tangata naʻa ne faʻu e fasi ko eni. Ko e tangata ko eni ko Kenneth J. Alfred. Hingoa fakatenetene pē ʻene tangata ni. Pea ko ʻene ngaahi faʻu ʻiloa ʻaupito ʻi māmani, ʻi he anga ʻene hanga ʻo fakahuʻuhuʻu mai ʻa e art ki he nota pea mo e mūsika. ʻOku ʻi ai ʻenau ngaahi maasi ʻiloa ʻi māmani kotoa pē. Taimi ko ē ʻoku mau fakaafeʻi ai ʻa e ifi mei muli ki he ngaahi kātoanga ko ē ʻo e ʻaho fakahifo ʻo e Tuʻi, ʻoku ʻikai ke mau toe kumi ha ngaahi maasi kehekehe. Ka mau Kenneth Alfred pē, ʻoku ʻosi mafola pē ʻi māmani pea ʻiloa ʻene ngaahi fasi. ʻE faingofua ke mau fakataha mo e ngaahi ifi kehekehe. Ko ia ʻi he pō ni, ʻoku hanga ʻe Kenneth ʻo ʻomai e fasi ko eni ke duet atu ai ʻa e ongo solo ko eni ʻi he xylophone. Ko e fasi ko eni ko e The Two Imps. Ko e ongo kiʻi putuʻi tēvolo ʻe toko ua. ʻA ia naʻe hanga leva ʻe Kenneth Alfred ʻo tuku naua ke na hanga ʻo ʻoatu kiate kitautolu he pō ni, ke duet pea mei he xylophone. Ko ia hotau kāinga, The Two Imps. Sione Mohi Uata. Safari Tagaloa. Sai, ko e faʻu eni ʻa e tangata ʻiloa ʻi ʻAmelika ʻi he faʻu pea mo e hiki hiva. Tangata ko ia ko Ivan Berry. Tangata ko eni naʻe toki pekia mai pē ʻi he 80 tupu lahi. Pea ʻoku ʻiloa ʻaupito tangata ni ia ʻi māmani ʻi he faʻu. Ka ʻi he kiʻi feituʻu ia naʻe māfana ia. Mavahe ki North America, tau ʻilo ko e snow maʻu pē he Kilisimasi. ʻI he feituʻu ko eni, naʻe kiʻi faʻa nau he tō hifo e kiʻi meʻi snow, hifo kiʻi froze ko ē ko eni mei he matafale naʻe mohe ai. Pea ne fakakaukau loto leva ʻo ne manatu ki ʻapi, ʻe faʻu ai e hiva. Apply tatau pē eni he taimi naʻe ʻalu hake ai e hiva ko eni ʻo kiʻi popular ʻaupito pea movete ʻi māmani he taimi Tau Lahi Hono Ua, ʻi he hū ko ia ʻa ʻAmelika ki he tau ʻi he ʻosi hono pomu ko ē ko Pearl Harbor. Naʻe hake naʻe ongo ʻi he loto ʻo e kau sōtia. Naʻa nau nofo ʻi he fuʻu māfana ʻo e palataisi ʻo e Pasifiki ʻi Hawaii. Kae haʻu ki he taimi Kilisimasi, nau manatu ki he snow ʻo North America, pea mo e ngaahi taimi ʻo e snow. Talitali lelei kimoutolu. ʻOku tau ʻai ke hoko, I Am Dreaming of a White Christmas. Fakamālō lahi atu ua ʻi he ongo ʻa e teu ko ia, ko Laulelei. Ka tau talitali muʻa ʻetau konitakuta hoko ki he fasi hoko. Ko e tokoni faifia ʻa e uaifi Palasa ʻa e Matusi. Hōinivāila ʻIlisapēkita Henele Kikala. ʻE fasi hoko. Ko e ua ko e tangata faʻu pea mo hiki fasi ko ia ko Thomas Patrick Kona. Ko e tangata ko eni naʻe fanauʻi ia ʻi he 1904, pea toki pekia ʻi he 1993. Ka ʻoku ʻi ai e 89 ʻa ʻene fononga mai ʻi heʻene kauia ʻo hiki pea mo e faʻu fasi. Ka hulu hake ʻene ngaahi faʻu Kilisimasi, ʻa e hiva ko eni, I Saw Mommy Kissing Santa Claus. Tatau pē hoʻomou fifili, pea mo e fifili ʻa e kiʻi leka ko eni, naʻe ʻuhinga ai ʻa e lea ʻo e hiva ko eni. Hangehangē ʻoku toe ʻafea ʻa Mami. Ē, ko e anga ia ʻetau fifili ki he hingoa ʻo e fasi. Ka ʻe ʻunuʻunu atu ko eni ʻa e talanoa ki loto ange, ʻo toe fakamaʻalaʻala ange ʻi he tamasiʻi ko eni ʻene fifili, ʻene feinga ke sio ʻa Santa Claus pea mo Mami. ʻI he ngaahi pō ko eni ʻoku teuteuʻi ai ʻe Santa Claus ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻa e fānau ke tuku ia ki he fuakau, ʻa e kuo Kilisimasi, kuo maau ʻa e meʻaʻofa. ʻO hoko ai e kiʻi fakalaulau pisi ko eni. Kae kehe, naʻe toki ʻilo kimui, tā ko Santa Claus ia, ko e hā? Ko ia, ko e teti pē ia ʻe leka, ko e tamai pē ia. Ko ia mo e kāinga, ke tau fasi hoko, I Saw Mommy Kissing Santa Claus. pre-Christmas. ʻI he taimi ko eni Kilisimasi, pehē ʻi he 1914 naʻe ʻi ai ha pailate Pilitānia, naʻe tipeni mai ʻo ʻalu ʻa e laulau puna ko ē ʻa Pilitānia he tau 60. Pea ʻikai ke lava ʻa e lahi mālohi kau Siamane, pea fakakaukau leva ʻa e headquarter ko ē ʻa Pilitānia ke nau ui ki he tokotaha ko Snoopy, ke haʻu ʻo fakafepaki he tokotaha ko e Pāloni, ko e Red Baron ʻi Siamane. Tokotaha ko eni ko ʻene vakapuna naʻe vali kolokula pea ko e kapakau Tonga. Pea ko e ngaahi faiva tokotaha ko eni. Pea fai ʻena fefanaʻaki ʻo lavea ʻa e vakapuna ko ē ʻa Snoopy pea tō ia ki lalo ʻi he veʻe vaitafe ko ē ʻi Siamane ʻo ui ko e Rhine River, ʻo tō ai. Pea foki foki e vakapuna, ʻalu hifo e vakapuna pea hifo leva e pailate ia, ʻa e Pāloni ki he meʻa, kia Snoopy. "Snoopy, Merry Christmas, my friend." Kātaki pasipasi mai, Miss Pekita, Seneleni Kuau, Snoopy Christmas. ʻI he taimi naʻa ku fokotuʻu, naʻe ʻi Tonga ni taimi pehē ni Kilisimasi, naʻe mahino pē ko e ʻikai puleʻanga naʻe taha naʻe ko ia ʻi he ko ia ʻa e Bible, naʻe ne fai fatongia ko eni he ʻaho ni. Pea naʻe foki ʻi he ngaahi ako. ʻI he ko eni ko ia ʻi he Kolisi Tonga, ʻi he ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa ko ia, pea ko e fai. Pea naʻe leva pē mātuʻa pē naʻa nau hanga nautolu ʻo fakakaukau ke fai ha tā meʻa ʻo e Kilisimasi. ʻA ia naʻa nau toʻo mai leva nautolu ʻenau kītā, pea nau kumi e ngaahi kapa, ʻo ngāueʻaki leva e kilipulu, hoko ia e fuʻu sela. Pea toʻo leva mo e ngehi hapa, ngaahi ngehi tāpuni hina. Faʻu fanga meʻa lulululu, pea nau tā holo he Kilisimasi. ʻA ia naʻa nau fai ngaahi fasi himi Kilisimasi, pea nau fai foki ngaahi fasi faka-Tonga. ʻI he ʻaho ni, ko e fānau ko eni ʻoku fai fatongia atu ʻi he ako vaʻa mūsika ko ē TTI, pea pehē foki ki he Koula Kolisi. Pea pehē pē foki ki he kautaha ʻEne ʻAfio, ko e fānau ia mo e fanga mokopuna ʻo e mātuʻa naʻa nau fai mai e fatongia ko eni. Ka ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe he fānau ko eni ʻo fakaaleale atu ʻa e ngaahi fakakaukau ko ia, ngāueʻaki e ngaahi meʻalea ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he konga ko eni, lahi foki e ngaahi talēniti fai he fānau. Nau fai hiva, nau fai ʻanenai, nau fai e tā vaolini, nau mātakia ʻanenai. Pea ʻi he konga ko eni, ʻe fai atu he kau hiva, ʻa ia ko e kau hiva ko e Tētē ʻe Save, hiva ʻa e kakai fefine. Pea te nau hiva pē kinautolu, ke te kau ki ha meʻalea, te nau fai pē nautolu e hiva. Pea te nau fai hiva, Bring Me Little Water Sylvie. ʻetau fānau fefine ʻi he pō UCT, hono teuteu ʻi Sāpate ʻi he pō ni. Te tau hoko atu leva heni ki he fasi hoko mai, ʻe taha e ngaahi fasi ʻo e taimi ko eni ke tau fakatokangaʻi ai ʻa e ʻaho ʻo e Pilinisi Melino. Pea kuo teuteu e save ʻa e fānau, pea foki he kau hiva, pea teuteu e ʻofa mei he tafaʻaki ko, pea hoko ai ko West Kong. Pea hoko mai leva ki he tafaʻaki mai kiate au. ʻO fakahoko ʻetau ʻofa. Penisimani Lomu, kātaki. Ko ia, kātaki, te tau fai leva e fasi ko eni, O Holy Night. Ko e fefine Siapani ko ē ʻoku ne tā lāngilangi, ko e taha ia ʻo e kau faiako ʻi he ʻomi he Puleʻanga Siapani ki Tonga ni, ke tokoni ki he ako fāmasi naʻe kīkī ai, ki hono ako ʻi Vālini ʻi he ʻapiako ni. Pea ʻe fai e fakaʻaliʻali ʻi he pō ni, pea ʻoku ou fakafiefia ʻaupito ʻetau sio mamata ki he tokotaha muli ko eni ʻi he fengāueʻaki ko eni. Te tau hoko atu leva mei heni ki he hiva ʻiloa ʻaupito, ko e Over the Rainbow, naʻe faʻu ʻe he kiʻi fefine naʻe faiva musical ʻi ʻAmelika naʻe ui ko Annie. Pea ʻi he konga mai ki mui ni ʻo e senituli ko eni 21, naʻe tokotaha mei Hawaiʻi. Naʻa ne hanga ʻo hivaʻi ʻa e hiva ko eni ʻo fakatahaʻi ia mo e hiva ʻiloa ʻa Louis, ʻo hivaʻi ʻe Louis Armstrong, What a Wonderful World. Pea ko e pō ni, ʻe hivaʻi atu ʻe ʻOfa ʻa e hiva ko eni, ʻa e hiva ko ē ʻe ua ko eni, Over the Rainbow and What a Wonderful World. faifekau mo e tangata ʻapi. Ka hoko atu ki he konga mahuʻinga ʻo e koniseti ʻo e pō ni, ko e konga ke tau ʻoatu ke fasi ʻo mai, ko e fasi ʻo tau mai ʻi he lotu. ʻA ia, ko e lotu ko e Tamai Hēvani, tau ui fakataha mai ko e fakapālangi, ko e Lord's Prayer, ko e ui e kau Fisi honau hingoa, pehē ki he kau Haʻamoa, pea ko e lea faka-ʻAfilika, ko e feituʻu ko e Swahili, ʻoku nau ui ʻa e hiva ko eni ko e Baba Yetu. ʻA ia ko e hingoa ia ʻo e lotu ʻa e ʻEiki ki he faʻahinga ko eni ʻo ʻAfilika, ʻi he Swahili. Ko e ui ko e Baba, ʻa ia ko e Baba ko e Tamai, ko Yetu, ko e YETU, ko e ʻuhinga ia kia Sīsū. Pea ko ia, ʻi hono fokotuʻutuʻu fakamusika ʻe Mīsini Hale Motuʻa, fakataha e hiva pea mo e orchestra. Ko ia ʻe fai atu hono fakahoko e hiva ko eni ʻe he kau hio kai PTI, pea mo Peni, he efiafi ni. Baba Yetu. ʻI he palani ko ē naʻe fokotuʻutuʻu ki he fasi ko eni ke hoko mai, palani kapau naʻe fai ki he Teachers Hall Square, naʻe tufa atu ki he moʻunga takitaha ʻa e teʻelango. Kae tāmateʻi maama ko e taimi ko eni ʻe kole atu leva ki he kuotuku fakataha mo e kau hiva ke mou tutu mai ʻa e teʻe langu. ʻE taumuʻa e teʻe langu ke ne hanga ʻo ʻomi maama. ʻA ia ʻi he Saame 119 veesi 35, ko e hā e konga ko ia, ko e ʻomi maama ki ho vaʻe, pea hū hoʻo hala. ʻA ia ko ʻetau ʻamanaki eni ke tau ʻunu atu ki he ʻaho ʻaloʻi ʻa e Pilinisi Melino, pea ʻe fai e fakakaukau ko eni. Ka ʻi he pō ni, ko ʻetau ʻi heni holo ʻapiako ko Sālote, ʻe ʻikai ke fakapotopoto ke tufa atu e teʻe langu, ʻe tuku ia ki he taʻu foʻou, ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻamanaki ke tau toe fai e koniseti pē he taʻu foʻou, ʻe toki tufa atu e teʻe langu. Ko ia e pō ni, ke tau hoko atu leva ki he Happy Christmas, ko e faʻu ia ʻa John Lennon, ko e taha ia ʻo e kau Pītolo naʻa nau fokotuʻu ʻa e liliu e mūsika ʻi he 1960 tupu, ʻi he taimi ʻa Pilitānia naʻe ui ko e The Beatles, pea nau toki movete he konga kimui 1970 tupu, ʻo hiki e tangata ko eni ki ʻAmelika ʻo nofo ki ai. Pea ne faʻu e foʻi hiva ko eni, ʻa ia ʻoku teuteu ia ʻa Misia Leumotuʻa Fakatokafasi, pea te nau fai atu ia Happy Christmas. The war is over. So this is Christmas. What have you done? Another year over, and a new one just Tau toe pasipasi mai e ivi ʻo e Potungāue Polisi Tonga. Ko e pō, pea foki ki he vaʻa Polisi ko ia ʻa e Tonga Sport Institute. Ko ia ai, ʻoku ou fakamālō atu he pō ni, ʻoku ou lava mai ki heʻetau kātoanga fiefia kamata ʻo e kātoanga ʻi he Pilinisi Melino, pea te tau fai fakaʻapaʻapa ki Heʻene ʻAfio ʻo e Puleʻanga Tonga. Loto pē ke hoko atu e fatongia, pea ko ia te u kole ki he Mesia ʻetau Laumālie Motuʻa, fai ʻa e foʻi fasi pē taha pea tau mātuʻa ko te pō. Mālō. Mālō, ko e pasipasi mai ʻa e ifi Potungāue Polisi, kae pehē foki ki he KTI. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo e taʻu foʻou monūʻia. Pea ki he pō Falaite, ʻoku ou kole atu ke fai e koniseti ʻa e vaʻa mūsika ko ē TTI. ʻOku ou kole atu mou fakamālō mai, ha kiʻi sēniti mou toutou mai, tokoni ʻi he fakamole fānau ako he 2021. Mālō ʻaupito, ʻi he kamata e koniseti he 7 efiafi. Mālō ʻaupito, ka mou meʻa mālō.